El orgullo ser de Leo nace de una fuente que no se apaga con el paso de los años, porque su raíz no está en el ego superficial sino en una consciencia profunda de la propia luz. Es un fuego que no depende de aplausos ajenos, aunque se alimente de la energía de quienes reconocen la nobleza que lo impulsa. Este orgullo es un faro que ilumina incluso en medio de la oscuridad más densa, porque su esencia está forjada en la convicción de que cada acción debe dejar huella, de que la vida no se vive a medias, y que la dignidad no es negociable ante ninguna circunstancia. En Leo, este sentimiento no se reduce a la vanidad, es un pacto silencioso con el propio espíritu, una promesa de vivir con grandeza aunque el mundo no esté mirando. El orgullo leonino se manifiesta en la manera de sostenerse erguido incluso cuando todo se tambalea alrededor. Es esa fuerza que impide agachar la cabeza ante la injusticia o la traición, que mantiene la mirada fija hacia adelante, con la certeza de que la propia identidad es sagrada y no será moldeada por las expectativas ajenas. Es la capacidad de convertir cada herida en una cicatriz que no avergüenza, sino que adorna como un trofeo ganado en la batalla de la vida. El orgullo de Leo es caminar con el paso firme del que sabe quién es, incluso si el camino está lleno de sombras y pruebas. En lo más hondo, este orgullo es también una responsabilidad. No se trata solo de brillar, sino de ser un punto de referencia para otros. Como el sol que nunca olvida su deber de iluminar, Leo siente en lo más profundo de su ser que su presencia debe inspirar, levantar, calentar el espíritu de quienes se han perdido en la penumbra. No es un orgullo que separa, sino que enaltece a los que se acercan, como si al estar cerca de su fuego pudieran recordar su propio poder. Por eso, aunque muchos vean en Leo un carácter fuerte y desafiante, en realidad su orgullo es un acto de amor hacia la vida, un rechazo a conformarse con menos de lo que se es capaz de dar. En los momentos más oscuros, cuando otros se rinden o se diluyen en la masa, Leo recuerda su naturaleza. No teme destacarse, porque sabe que su brillo no es un accidente, sino el fruto de un linaje simbólico que lo conecta con la realeza del espíritu. Este orgullo lleva a sostener la palabra dada, a defender el honor propio y el de los suyos, a no aceptar cadenas impuestas por el miedo. Cada desafío es una oportunidad para reafirmar que el fuego interior no se apaga con vientos externos. El orgullo de Leo también es un arte silencioso. No siempre necesita ser proclamado, a veces basta con un gesto, con la manera de entrar en un lugar, con esa energía que sin decir palabra impone respeto y admiración. Es la serenidad de quien no mendiga aprobación porque la aprobación más importante ya la tiene, la suya propia. Esta fortaleza íntima es lo que le permite actuar con generosidad sin temor a perder poder, porque entiende que el verdadero poder se multiplica cuando se comparte. En el trasfondo astrológico, este orgullo es la manifestación pura de su regente, el Sol, que simboliza la identidad, la vitalidad y el propósito. Así como el Sol no compite con las estrellas, Leo no busca ser más que nadie, busca ser completamente el mismo. Ese es su triunfo más grande, y de ahí emana la majestuosidad que tantos perciben. El orgullo de Leo es entonces la chispa divina que le recuerda que está aquí para dejar un legado, para vivir con un corazón ardiente y una voluntad inquebrantable, para convertir su vida en una obra que inspire a quienes la contemplen. En cada paso, en cada palabra y en cada mirada, este orgullo es la afirmación de que ser de Leo es aceptar el destino de portar fuego en el alma y luz en los ojos, sin temor a que otros lo malinterpreten, porque lo importante no es que todos lo comprendan, sino que el propio espíritu sepa que ha sido fiel a sí mismo. Y así, con el paso de los años, este orgullo no envejece, sino que se transforma en leyenda. El orgullo de Leo no es solo una cualidad que se manifiesta en la presencia, sino una corriente invisible que recorre cada decisión y cada instante, una energía que se nutre tanto de los triunfos como de las caídas. Hay en él una profunda conciencia de la individualidad, un saber ancestral de que cada alma tiene un brillo único y que renunciar a ese brillo sería una traición a la propia esencia. Este orgullo es la resistencia silenciosa a ser moldeado por las corrientes del conformismo, la fuerza que le permite sostener su autenticidad incluso cuando el mundo le exige máscaras y disfraces. Es la fidelidad a un linaje cósmico que no se mide en sangre, sino en vibración, donde el sol marca la pauta de cada latido y la constelación le recuerda que su lugar no es en las sombras. En lo más profundo, el orgullo leonino es un puente entre la fragilidad humana y la grandeza del espíritu. No se trata de negar las debilidades, sino de reconocer que forman parte del tapiz que lo hace único, y que incluso las grietas pueden ser vitrales por donde la luz se filtre más intensamente. Este orgullo no teme exponerse, porque sabe que su valor no depende de la perfección, sino de la coherencia con la verdad interior. Es una llama que se mantiene viva incluso cuando los vientos arrecian,
porque está alimentada por un combustible que no se agota, la certeza de que la vida es un escenario en el que no se ha venido a ser espectador, sino protagonista. En la esfera astrológica, el orgullo de Leo está profundamente ligado al simbolismo del corazón, órgano que rige en su signo. Este corazón no es solo un músculo que late, sino un santuario donde reside el honor, la pasión y la inquebrantable fe en la propia misión. Cada decisión tomada desde ese centro vital se convierte en un acto sagrado, y cada batalla librada por mantener la integridad es un himno a la propia esencia solar. No hay fuerza más grande que aquella que nace de un corazón convencido de su propósito, y es precisamente ahí donde el orgullo leonino se vuelve invencible. Este orgullo no es estático ni rígido, se adapta, se expande, crece con las experiencias. Cada derrota lo templa, cada victoria lo fortalece, cada traición lo afina, hasta que se convierte en un escudo que no necesita ostentación. Es un orgullo que no se construye de un día para otro, sino que se forja en la constancia de quien sabe que la verdadera realeza se sostiene con actos, no con coronas. La dignidad, para Leo, es un trono que nunca debe cederse, y aunque el mundo intente ponerlo de rodillas, su espíritu siempre encontrará la forma de erguirse. En el tejido invisible del cosmos, este orgullo resuena como un canto de fuego que inspira a otros a levantar la cabeza y reclamar su propio lugar bajo el sol. No es un orgullo que humilla, sino que eleva, porque su naturaleza no es competitiva sino expansiva. Leo no necesita apagar luces ajenas para brillar, su luz se multiplica al reflejarse en otros. Esa generosidad, muchas veces malinterpretada, es la prueba más clara de que su orgullo nace de la abundancia interna y no de la carencia. En los momentos de soledad, cuando no hay testigos ni aplausos, este orgullo se vuelve un diálogo íntimo con el alma. Es la voz interna que dice que incluso sin reconocimiento externo, el valor sigue intacto, porque lo que importa no es la mirada de los demás, sino la mirada limpia ante el propio espejo. Es el compromiso de caminar con la cabeza alta no por soberbia, sino por respeto hacia la chispa divina que habita dentro. Así, el orgullo de Leo se convierte en un faro perpetuo que no solo guía su propio rumbo, sino que, sin proponérselo, ilumina el camino de quienes aún buscan su propio fuego. El orgullo leonino es también un pacto con el tiempo, una forma de permanecer fiel a la esencia propia mientras las estaciones cambian y las circunstancias intentan imponer su peso. No es un impulso momentáneo, sino una llama de larga vida que se enciende en la niñez, cuando el alma empieza a reconocerse distinta, y que madura con cada experiencia, transformándose en una fuerza serena y contundente. Este orgullo es memoria de todas las veces que la vida intentó apagarlo y no lo logró, testimonio de una resistencia que no se alimenta del resentimiento sino de la certeza de que la integridad es un tesoro demasiado valioso como para negociarlo. En lo más hondo, este orgullo es una brújula interna que señala siempre hacia el norte de la autenticidad. Incluso cuando el camino se presenta envuelto en niebla y la duda acecha como un enemigo invisible, Leo reconoce en su interior un pulso constante que le recuerda quién es y qué merece. Ese recordatorio no es un eco externo, sino una vibración profunda que brota del vínculo con su regente solar, una conexión que le infunde la claridad de que vivir en plenitud significa no claudicar ante el miedo ni aceptar menos de lo que el alma sabe que es capaz de alcanzar. Hay en este orgullo una dimensión silenciosa que rara vez se percibe desde fuera, la disciplina emocional de no permitir que las heridas lo conviertan en alguien ajeno a su naturaleza. Puede enfrentarse a la decepción, al abandono o a la incomprensión, pero siempre encuentra la manera de preservar su nobleza, porque entiende que perderla sería una derrota mayor que cualquier batalla perdida. Es una fortaleza que no necesita gritar, que se expresa en la serenidad de la postura, en la firmeza de la mirada y en la constancia de los actos. En el plano astrológico, este orgullo también es una expresión del fuego fijo que define a Leo, una energía que no se dispersa sino que se concentra, creando un núcleo sólido desde el cual se proyecta todo su ser. Ese fuego fijo le otorga la capacidad de sostener su visión a largo plazo, de construir sobre cimientos propios y no sobre las modas pasajeras que arrastran a otros. Es la seguridad de que la vida, por más cambiante que sea, no podrá desarraigar lo que está profundamente anclado en el espíritu. El orgullo leonino tiene también un carácter protector. No se limita a custodiar la propia luz, sino que se extiende como un manto sobre quienes forman parte de su reino afectivo. Hay una lealtad inquebrantable que se mezcla con el honor, un impulso de velar por el bienestar de los suyos como si al protegerlos protegiera también su propia llama. Esta entrega no nace de la obligación, sino de la convicción de que la grandeza se multiplica cuando se pone al servicio de algo más grande que uno mismo. Cuando el destino los somete a pruebas que otros considerarían insoportables, el orgullo se convierte en un escudo que impide que el dolor desgaste su esencia.
Puede que las circunstancias lo obliguen a retroceder o a replegarse momentáneamente, pero jamás a renunciar. Incluso en el silencio de la soledad, cuando nadie parece escuchar su rugido, mantiene encendido el fuego interno, porque sabe que su valor no se mide por el ruido que hace el mundo, sino por la fuerza que conserva cuando todo queda en calma. Este orgullo es, en última instancia, un acto de amor hacia la vida misma. No se reduce a un sentimiento individual, sino que es una declaración permanente de que el viaje terrenal se honra viviendo con dignidad, con belleza y con una pasión que no teme arder. Es la promesa de no transitar la existencia como sombra, sino de dejar tras de sí un resplandor que inspire a otros a descubrir el suyo. Así, el orgullo de Leo no es una piedra rígida, sino un sol perpetuo que, sin agotarse, sigue alumbrando mucho después de que el día haya terminado. El orgullo de Leo es también una fuerza que dialoga con el destino, un hilo invisible que une cada acto presente con la proyección de un futuro que se quiere dejar marcado con huellas imborrables. No es un impulso que se agota en el instante, sino una corriente sostenida que recorre el tiempo, alimentada por la convicción de que la vida merece ser vivida con grandeza y que esa grandeza se construye en silencio tanto como en los momentos de gloria. Este orgullo no se confunde con una armadura fría, sino que es un tejido de fuego y oro que envuelve el alma, recordándole que la propia historia no se escribe aceptando menos de lo que la esencia reclama. Es un orgullo que no se detiene ante el juicio ajeno, porque sabe que el juicio de quienes no comprenden la naturaleza solar carece de peso frente al dictamen de la propia conciencia. Desde la perspectiva astrológica, esa certeza nace de la influencia directa del Sol como regente, que infunde a Leo una conexión instintiva con la identidad y la verdad personal. Así como el Sol ilumina sin pedir permiso, el orgullo leonino impulsa a mostrarse al mundo sin dobleces, con la honestidad de quien no teme que lo vean tal como es. En este sentido, es también un desafío constante a cualquier fuerza que intente uniformar, silenciar o reducir la autenticidad. Dentro de este orgullo existe un sentido de misión que se extiende más allá del propio beneficio. Leo no busca simplemente brillar para sí, sino también abrir caminos y encender antorchas que otros puedan seguir. Hay una comprensión tácita de que su luz no es un privilegio aislado, sino una responsabilidad, un llamado a influir positivamente en el entorno, a elevar el ánimo de los que se sienten apagados. Esta vocación de inspiración es inseparable de su orgullo, porque sabe que liderar con el ejemplo requiere una firmeza interna que no se quiebra ante los vientos cambiantes de la opinión pública o las circunstancias adversas. Es un orgullo que no teme al sacrificio, porque entiende que las pruebas son parte del precio de vivir con coherencia. En lo más profundo, hay un reconocimiento de que los momentos más duros son también los que fortalecen la llama interior. Por eso, aunque pueda sentir el peso del cansancio o la tentación de ceder, Leo se levanta una y otra vez, no por obstinación ciega, sino porque cada vez que se pone en pie reafirma su pacto con su propia naturaleza. En esas batallas silenciosas, lejos de los aplausos, el orgullo leonino se refuerza y se vuelve inquebrantable. También existe en este orgullo un componente de belleza espiritual. No se trata únicamente de la estética externa o de la forma de presentarse al mundo, sino de la elegancia interna que nace de vivir según principios claros y valores firmes. La armonía entre lo que se es y lo que se proyecta crea un magnetismo que pocos pueden ignorar. Ese equilibrio es parte de su realeza natural, una realeza que no depende de coronas ni títulos, sino del modo en que se habita el propio ser con autenticidad y confianza. El orgullo leonino guarda, además, una dimensión silenciosa de gratitud. Aunque muchas veces se asocia con la autosuficiencia, en realidad reconoce que su luz también se alimenta de los vínculos que han sabido respetar y valorar su esencia. Agradece a quienes han compartido su camino sin intentar reducir su fuego, y ese agradecimiento se transforma en lealtad incondicional. En este sentido, su orgullo no es solo individual, sino también colectivo, pues celebra a quienes forman parte de su historia y honra esos lazos como parte fundamental de su fortaleza. En última instancia, este orgullo es una declaración de eternidad. Sabe que la vida es breve, pero que la forma en que se vive puede trascender más allá de los límites del tiempo. Por eso cada acto, cada palabra y cada decisión están impregnados de la intención de dejar un legado que inspire a otros a vivir con valentía y a no ocultar su propia luz. Es el rugido que atraviesa generaciones, el eco de un corazón que no se apaga, el testimonio de que la verdadera grandeza no es efímera, porque está escrita en el lenguaje imperecedero de las estrellas. El orgullo leonino es también un instinto de permanencia, una fuerza que busca no solo brillar en el presente, sino asegurar que su luz tenga eco en el porvenir. Es la conciencia de que cada gesto, cada palabra y cada elección se convierten en parte de un relato que permanecerá incluso cuando la voz se haya apagado.
No es un orgullo que se desgaste con el tiempo, sino que madura como un fuego que ha aprendido a controlar su intensidad, capaz de arder sin consumirse. Esta madurez no es sinónimo de debilidad, sino de sabiduría, porque sabe cuándo rugir con fuerza y cuándo observar en silencio, acumulando energía para el momento exacto de actuar. En la arquitectura invisible de su carácter, este orgullo se erige como una columna que sostiene no solo la individualidad, sino también el sentido de justicia y de honor. Leo no concibe un orgullo desligado de valores, porque para él la grandeza no es únicamente ser reconocido, sino ser recordado por la rectitud de las acciones. Este vínculo con la ética le impide actuar de forma que manche su integridad, incluso cuando las tentaciones o los atajos parecen prometer victorias rápidas. Prefiere la dificultad que honra su esencia antes que la facilidad que la traiciona. Astrológicamente, este orgullo tiene raíces en la energía fija de su elemento fuego, que no es un incendio caótico, sino una llama que se mantiene estable, como el sol que cada día se levanta sin falta. Esa constancia se convierte en ejemplo para quienes lo rodean, porque demuestra que el verdadero poder no está en los destellos fugaces, sino en la capacidad de sostener la luz a lo largo del tiempo. Es una fuerza que no se deja arrastrar por la volatilidad emocional, sino que canaliza sus pasiones hacia objetivos que trascienden lo inmediato. En su dimensión más íntima, este orgullo es también un guardián de la vulnerabilidad. Leo comprende que mostrar el corazón es un acto de valentía, y que solo quien se respeta a sí mismo puede abrirse sin temor a ser destruido. Su orgullo no lo aísla, sino que lo protege, como un escudo que permite que la entrega emocional ocurra de manera consciente y sin perder la dignidad. Esto lo convierte en un ser capaz de vivir el amor y la amistad con una intensidad profunda, pero siempre desde un lugar donde la autoestima permanece intacta. Hay en él un impulso creador que forma parte inseparable de este orgullo. No se conforma con consumir lo que el mundo le ofrece, sino que siente la necesidad de dejar su propia impronta, ya sea en obras, ideas, gestos o legados que reflejen su visión única. Esa necesidad creadora está enraizada en la conexión solar, porque así como el sol da vida, Leo siente que su misión es generar, construir y proyectar. Su orgullo se alimenta de saber que aquello que aporta tiene su sello inconfundible, y que no se pierde en la imitación ni en el anonimato. Cuando enfrenta la adversidad, este orgullo se transforma en una fuerza casi mítica que lo impulsa a no ceder ante la derrota. Puede tambalear, puede sangrar, pero su espíritu se mantiene erguido porque sabe que la verdadera victoria no siempre se mide en logros visibles, sino en la capacidad de no abandonar la propia esencia. Incluso en sus silencios más profundos, el orgullo de Leo es un diálogo con el destino, un recordatorio de que ninguna sombra es eterna y que su luz volverá a abrirse paso, como el amanecer que nunca falla. Es también un orgullo que abraza la soledad cuando es necesario, porque entiende que no todo brillo necesita espectadores. Puede retirarse del escenario sin sentir que ha perdido su valor, porque su identidad no se apoya únicamente en el reconocimiento externo, sino en la certeza interna. Este equilibrio entre el dar y el preservarse es una de las razones por las que su fuego no se consume rápidamente, sino que se renueva en ciclos, fortalecido por cada renacimiento. En su forma más elevada, este orgullo es un acto de coherencia cósmica. Es el reflejo en la Tierra del principio solar que mantiene unida la danza de los planetas. No se agota en la individualidad, sino que busca armonizar su luz con el todo, sabiendo que la verdadera realeza no es dominar, sino influir desde la integridad. Así, el orgullo leonino no es un muro, sino un faro, no es una máscara, sino un estandarte, no es una imposición, sino una invitación a que cada ser reconozca y honre el fuego que lo habita. El orgullo leonino guarda una dimensión de resiliencia silenciosa que pocas veces se comprende desde fuera. No es únicamente la fuerza visible que se muestra al mundo, sino una corriente subterránea que sostiene su espíritu incluso en los momentos en que el brillo parece apagado. En lo más íntimo, este orgullo es un pacto inquebrantable con la esencia, un juramento que asegura que, aunque las circunstancias intenten moldear su destino, seguirá caminando con la misma verticalidad con la que nació. Se convierte así en una raíz profunda que lo ancla a su propósito, evitando que sea arrastrado por corrientes ajenas o por la inercia de lo que otros esperan de él. Existe en esta fuerza un sentido de herencia cósmica, un reconocimiento de que no es solo un individuo en un momento de la historia, sino un eslabón en una cadena de luz que atraviesa generaciones. El vínculo con su regente solar lo conecta con el concepto de eternidad, con la noción de que cada acto, por pequeño que parezca, puede resonar más allá de la vida presente. Este entendimiento le da un carácter sagrado a sus acciones, pues sabe que lo que hace y cómo lo hace tiene el poder de encender o apagar fuegos en otros corazones. En su naturaleza más profunda,
Este orgullo también es guardián de la palabra. La promesa dada es un terreno inviolable, porque para Leo el honor no se negocia ni se vende. Esa fidelidad a lo que se dice y a lo que se es, lo convierte en un faro de coherencia en un mundo donde la palabra muchas veces se rompe con facilidad. Y es precisamente en esa coherencia donde su orgullo encuentra una de sus raíces más sólidas, pues no hay mayor satisfacción para el que poder mirar atrás y saber que no se traicionó a sí mismo. Astrológicamente, su energía fija le da la capacidad de sostener una visión a pesar de la adversidad. No se deja arrastrar por los vaivenes emocionales ni por los cambios repentinos de dirección, porque entiende que la verdadera obra de un ser humano se construye con perseverancia. Esa constancia, que puede ser incomprendida por quienes viven de impulsos fugaces, es en realidad el motor que le permite alcanzar metas que otros abandonarían a mitad de camino. Su orgullo se alimenta de esa resistencia, de esa fuerza que lo impulsa a seguir incluso cuando el terreno se vuelve inhóspito. Dentro de esta fuerza late también una profunda capacidad de inspirar sin proponérselo. No necesita discursos grandilocuentes para motivar, porque su forma de vivir, su manera de defender sus principios y su dignidad, se convierten en ejemplo natural para los que lo observan. Hay en él una autoridad innata que no se impone por miedo, sino por respeto, y ese respeto nace de la percepción clara de que no vive para complacer, sino para ser auténtico. Esa autenticidad se vuelve contagiosa, despertando en otros el deseo de encontrar y proteger su propio fuego interno. El orgullo leonino no teme a la vulnerabilidad, pero no la ofrece al azar. Sabe que abrir el corazón es un acto de coraje y que merece ser hecho solo ante aquellos que lo han demostrado dignos de esa confianza. Esto no lo endurece, sino que lo hace más consciente del valor de sus emociones y de su energía. Comprende que no toda batalla es digna de su fuego, y que la verdadera fortaleza no siempre se demuestra luchando, sino eligiendo dónde y cuándo encender la llama. En los momentos de introspección, este orgullo se convierte en un espejo que le recuerda sus logros y sus aprendizajes, no para quedarse en ellos, sino para utilizarlos como cimientos para nuevos desafíos. Nunca se conforma con lo alcanzado, porque entiende que su naturaleza solar le exige crecer y evolucionar constantemente. Incluso cuando parece estar en reposo, su espíritu sigue acumulando fuerza, como el sol que se oculta por unas horas solo para volver a amanecer con renovado fulgor. En su expresión más elevada, el orgullo de Leo es una declaración de amor por la vida, un compromiso de vivirla sin bajar la mirada, con la certeza de que la existencia se honra siendo fiel a la chispa divina que habita en el interior. Es la afirmación de que la grandeza no se mide por lo que se posee, sino por la fuerza con la que se defiende la dignidad, por la luz que se comparte y por el legado que se deja. En esa misión, su orgullo no es un muro que separa, sino un sol que invita a otros a recordar que, al igual que él, fueron creados para brillar. El orgullo de Leo posee una dimensión silenciosa que no siempre se percibe desde fuera, una fuerza que no necesita exhibirse para existir y que crece en el interior incluso en los días más oscuros. Es un fuego que se alimenta de convicciones profundas, de la memoria de todas las veces que logró mantenerse firme cuando todo a su alrededor parecía ceder. Ese orgullo no surge de un deseo de superioridad, sino de un compromiso personal con la dignidad, un juramento invisible de no renunciar jamás a la esencia que lo hace único. Se convierte así en un territorio sagrado que ni la derrota ni la traición pueden profanar, un centro imbatible desde el que se proyecta al mundo. En la trama astrológica, esta fortaleza es la consecuencia directa de su regente solar, que lo impregna con una claridad imposible de apagar. El sol no pide permiso para salir cada mañana, simplemente cumple con su destino. Así también Leo entiende que su luz no depende de la aprobación de otros, que su razón de ser es mantenerse encendido, incluso si las nubes se interponen. Este vínculo con el astro rey le otorga una resistencia que se vuelve ejemplo para quienes han olvidado cómo sostener su propio fuego. El orgullo leonino también está vinculado con el arte de levantar el propio reino interior. No se limita a recibir lo que la vida le da, sino que edifica con paciencia y determinación un espacio en el que sus valores, su visión y sus sueños se convierten en pilares inamovibles. Este acto de creación constante es, en sí mismo, un motivo de orgullo, porque cada paso, cada logro y cada superación forman parte de un legado que se construye ladrillo a ladrillo, con la certeza de que no hay cimiento más firme que el de la autenticidad. Hay en este orgullo un sentido de cuidado y protección que lo expande más allá de sí mismo. No solo custodia su propia llama, sino que se convierte en guardián de las luces de aquellos que ama. La lealtad que siente por quienes forman parte de su vida es tan intensa como su compromiso consigo mismo, y no duda en interponerse ante cualquier sombra que amenace lo que considera sagrado.
Ese instinto protector no nace de un deseo de control, sino de la conciencia de que su fuerza tiene el poder de ser refugio para otros. En las pruebas más difíciles, el orgullo de Leo se transforma en un ancla. Incluso cuando la tormenta amenaza con arrancarlo de su rumbo, esa fuerza interna le recuerda que ninguna circunstancia es más grande que su capacidad de resistencia. Puede adaptarse, ceder en apariencia, incluso retirarse momentáneamente, pero nunca lo hará desde la rendición. Esa capacidad de retirarse sin perder el eje es uno de los dones menos visibles y más poderosos de su carácter, porque le permite preservar su energía para cuando el momento de avanzar llegue nuevamente. Su orgullo también es un lenguaje que habla sin palabras. Se expresa en la postura, en la manera de mirar, en la calma que transmite incluso cuando el entorno se agita. Es una presencia que marca territorio sin agresividad, un magnetismo que nace del equilibrio entre fuerza y serenidad. Esta cualidad lo convierte en un punto de referencia natural, en alguien que irradia una sensación de seguridad que otros buscan de forma instintiva. En su plano más elevado, el orgullo leonino se convierte en una guía para vivir en coherencia con el propósito personal. Es un recordatorio de que la vida no debe transitarse de forma apagada, que cada instante es una oportunidad para dejar una huella noble. No se trata de vivir buscando reconocimiento, sino de honrar la chispa que habita en el interior y que, por su naturaleza solar, está destinada a iluminar. Este compromiso con la propia luz es lo que le permite inspirar, liderar y ser recordado no solo por lo que hizo, sino por la manera en que lo hizo. En su esencia última, el orgullo de Leo es la certeza de que la existencia merece ser vivida con altura, con la frente erguida y el espíritu encendido. Es la convicción de que, aunque el tiempo pase y los escenarios cambien, lo que permanece es la huella luminosa que deja aquel que se atrevió a ser plenamente el mismo, sin disculpas y sin miedo, sosteniendo la llama que le fue dada como un regalo y una responsabilidad cósmica. El fuego que habita en Leo no es solo una fuerza para iluminar, sino también para quemar lo que ya no sirve y forjar nuevos caminos en medio de las ruinas. Esa llama solar no se limita a brillar cuando las condiciones son favorables, sino que se agiganta frente a la adversidad, reclamando su derecho a existir incluso en medio de la tormenta más oscura. Cada batalla interna se convierte en una alquimia sagrada, donde las dudas se transforman en determinación y las heridas en cicatrices que cuentan historias de conquista. El cielo sabe que Leo no fue creado para vivir en la mediocridad, sino para dejar huella en cada paso, para elevarse sobre los obstáculos con la nobleza de un rey que nunca se arrodilla ante el miedo. En su carta astral, el sol como regente no es solo un símbolo de vitalidad, sino un recordatorio constante de que su esencia es el centro de su universo, y que su poder para influir, inspirar y transformar es tan natural como el amanecer. No se trata únicamente de un signo que busca admiración, sino de un espíritu que comprende que su brillo es un faro para quienes se han extraviado en la penumbra. Aun cuando el mundo intenta reducir su luz, el pulso cósmico de Leo lo empuja a recordar que la sombra nunca podrá existir sin la claridad que él proyecta. Su energía posee un magnetismo ancestral, como si cada movimiento estuviera guiado por memorias de otras vidas donde fue líder, protector y visionario. El león que rige su destino no es un depredador cualquiera, sino un guardián de lo sagrado, un custodio del honor, la lealtad y la grandeza interior. Incluso en el silencio, su presencia habla, incluso en la calma, su espíritu late como un tambor de guerra. Los astros saben que cuando Leo se compromete con un propósito, la constelación entera parece reacomodarse para abrirle paso, porque su voluntad no reconoce fronteras ni límites que no pueda traspasar. Allí donde otros se apagan por el peso de la rutina, Leo se enciende con la chispa de la visión. Allí donde la incertidumbre paraliza, él da el salto con la confianza de quien sabe que nació para volar más alto que la mayoría. Y es que su impulso no proviene solo del deseo de triunfo, sino de una comprensión instintiva de que su vida es una obra maestra en construcción, y que cada reto es un cincel que esculpe su figura definitiva. El universo le ha confiado una misión, recordar al mundo que la grandeza no es un privilegio de unos pocos, sino una elección diaria que se respira, se camina y se defiende con la frente en alto. Cuando el resto duda, Leo avanza. Cuando el resto teme, Leo ruge. Y en ese rugido se escucha no solo su voz, sino el eco milenario de todos los soles que lo han visto nacer y renacer, una y otra vez, en cuerpos distintos, pero con la misma corona invisible que ningún infortunio puede arrebatar. Porque en el lenguaje secreto de las estrellas, Leo significa eternidad, fuego y gloria. Y todo aquel que lo comprende sabe que no hay fuerza terrenal capaz de apagar el destino que ya fue escrito en la luz. Hay una fuerza en Leo que no se agota ni siquiera cuando el mundo parece desmoronarse,
porque no nace de la circunstancia externa, sino de un fuego interno que fue encendido mucho antes de su llegada a esta vida. Es un resplandor que no depende del aplauso ni del reconocimiento, aunque a menudo lo atrae de manera natural. Su luz tiene la particularidad de atravesar la densidad y encontrar siempre un punto de enfoque en medio de la confusión, como si el universo le hubiera concedido un radar infalible hacia la dirección correcta. Ese instinto, que muchos llaman intuición pero que en Leo es más bien una certeza interna, se activa con más fuerza en momentos de desafío, cuando otros dudan o retroceden. En su esencia hay un pacto silencioso con el destino, avanzar, incluso cuando el camino no está claro, incluso cuando la tormenta amenaza con apagar todas las antorchas. Ese pacto lo convierte en un catalizador de cambios, no solo en su propia vida, sino también en la de quienes lo rodean. Su energía no se limita a construir, sino que impulsa a otros a elevarse, aunque a veces lo haga de manera tan intensa que incomode a quienes temen la grandeza. En la rueda zodiacal, Leo representa la manifestación pura de la voluntad creadora, el poder de transformar la idea en forma y la visión en realidad, porque en su interior el no existe como verdad definitiva. Hay un detalle que pocas veces se menciona, la conexión de Leo con la memoria luminosa de vidas pasadas. Su confianza, muchas veces incomprendida, no siempre proviene de la experiencia de esta encarnación, sino de una acumulación de victorias y desafíos superados antes. Por eso a veces se mueve como si ya supiera el final del guión, como si hubiese leído el desenlace de la historia y supiera que no hay derrota que lo detenga. Ese recuerdo sutil lo impulsa a no conformarse con lo que es cómodo, sino a buscar lo que es trascendente, aquello que deja huella más allá del tiempo. Cuando Leo enfrenta pruebas, no las ve solo como obstáculos, sino como rituales de paso que despiertan nuevos niveles de poder interno. En cada batalla, su fuego no se apaga sino que se refina, y en ese proceso emerge una versión más consciente, más poderosa y más imparable de sí mismo. Hay algo profundamente épico en su manera de sostenerse de pie, no por terquedad vacía, sino porque sabe que su caída tendría un peso que afectaría a muchos que se inspiran en su luz. La lealtad que guarda hacia sus ideales y hacia las personas que ama es una armadura que pocas fuerzas pueden atravesar. En la danza cósmica, Leo no es solo un signo de fuego, es la encarnación de la chispa divina que recuerda a todos que la vida no se vive a medias, que la grandeza no es un privilegio de unos pocos, sino una responsabilidad para quienes nacieron con el corazón dispuesto a encender el mundo. El universo le ha concedido la misión de mostrar que la fuerza verdadera no consiste en dominar, sino en brillar tan intensamente que ilumine incluso los rincones donde nunca ha llegado la esperanza. Si quieres, puedo continuar esta línea expandiendo la conexión de Leo con los ciclos cósmicos y su influencia sobre el destino colectivo, para hacer el texto aún más profundo y épico. En el tejido secreto del universo, donde los hilos del destino se entrelazan con la luz de las estrellas, Leo avanza como una llama que no pide permiso para arder. Su esencia no se limita a ser fuego, sino a ser el fuego que transforma, que da vida y que, cuando es necesario, arrasa para limpiar el terreno donde nacerá lo nuevo. Bajo la mirada eterna del sol, su astro regente, Leo no solo recibe energía, sino que la convierte en un lenguaje silencioso que habla de confianza, poder y una fuerza inquebrantable que pocos son capaces de sostener. Allí donde otros ven incertidumbre, Leo siente la invitación del cosmos a dar un paso más, a entrar en territorios donde el eco de los temerosos jamás se ha escuchado. No se trata solo de coraje, sino de un pacto antiguo con el cielo, un compromiso grabado en la vibración misma de su alma. Leo no vive para evitar caídas, sino para demostrar que incluso desde las profundidades de la noche puede alzarse un amanecer más glorioso. Sus derrotas no lo definen, sino que las integra como constelaciones invisibles que solo él sabe interpretar, como señales que lo guían a un destino que otros considerarían imposible. En cada desafío, la energía leonina no se limita a responder, expande el campo, rompe las paredes del límite y reclama un espacio que nadie imaginaba que existía. En lo profundo, hay una conexión con el misterio que trasciende la lógica. Leo no solo confía en su fuerza visible, sino también en un instinto solar que ilumina incluso los senderos ocultos. Sabe que el universo responde a la valentía y que cada acto audaz genera ondas que se propagan mucho más allá de lo que la mirada alcanza. Su sola presencia es un recordatorio de que la luz no pide permiso para entrar en la oscuridad, que el brillo no se disculpa y que el corazón, cuando late con convicción, se convierte en un tambor que marca el ritmo del destino. El alma de Leo no obedece a los dictados de la mediocridad ni se encadena a la prudencia cobarde. Se nutre de retos que harían temblar a otros y encuentra placer en los territorios donde la incertidumbre se convierte en el campo de batalla para los que saben quiénes son. Allí, en ese filo invisible entre el riesgo y la gloria,
Leo descubre que no se trata solo de ganar, sino de dejar una huella que perdure como la estela incandescente de un meteorito que cruzó el cielo una noche de verano. Esa huella no se borra porque no está hecha de polvo ni de piedra, sino de energía pura, grabada en el tejido vibrante del cosmos, como un mensaje eterno que proclama que el fuego del espíritu nunca muere, solo se transforma en nuevas llamas.